Gotik mi? Evet. Tatlı mı? Aşırı. Net söylüyorum, şimdiye kadar ördüğüm bebeklerin içerisinde en tatlılarından bir tanesi. Hafta sonu etkinliği olarak böyle bir şey yapmak ister misiniz? Örgü bilip bilmemeniz önemli değil. Bunu örmeyi istemeniz yeter. Çünkü ben hiç bilmeyenler için en baştan anlatıyorum. Çok güzel bir tarif. Hadi beklemeden yapımına geçelim. Malzeme listemiz: herhangi bir amigurumi ipi, vidalı göz kullanıyoruz. Buna 8 milim. Onun dışında ipe uygun bir tığ kullanabilirsiniz. Genelde amigurumi ipleri 2 ya da 2,5 numara tığ ile örülür. Benim ördüğüm tığ 6 numara 1,4 milim. İçine boncuk elyaf kullandım. Malzeme listemiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Ve kedimize başlayalım. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. İpimi böyle çeviriyorum. Tığımı içine batırıp arkadan ilmeği alıp bir tane zincir çekiyorum. Şimdi içine sık iğne yapacağız. Sık iğne, tığımı halkamın içine batırdım. Arkadan ilmeği alıp ikisini birlikte çekiyorum. Tığımı batırıyorum. Arkadan ilmeği alıp ikisini birlikte çekiyorum. Bunun ismi sık iğne. 1, 2, 6 tane olacak. 3, 4, 5, 6. Daha sonra ipliğimizi çekelim. Şöyle sıkıştırıyorum. Elimle iplikleri, yaptığım ilmekleri ovalleştiriyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. İlk sıramızın sonu 6 tane. Sıramızın bu son yaptığımız ilmeğin üzerine şöyle bir parça iplik aldım. Bu buraya takalım. Yerimizi işaretlemiş olalım. Uzun bir takip olacak. Şimdi burada dursun. Birleştirdiğimin hemen yanındakine batıyorum. Artırma yapacağım. Artırma bir sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne yapmak demek. Birleştirme diye bir sonrakine yapıyorum. Aynı ilmeğe birinciyi battım. Tekrar aynı ilmeğin üzerine ikinciyi batıyorum. Yani bir tane artırma yaptım. Bir sık iğnenin üzerine 2 sık iğne yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Yine ikinci artırmamı yapıyorum. 6 artırma yapacağız. 6 idi. İkinci sırada 12 tane olacak. İkinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Hemen yanına dördüncü artırmamı yapıyorum. Yanındakine beşinci artırmamı yapıyorum. Ve son altıncı artırmamı yapıyorum. Bu sıramın bittiği yer. İşaretleyicimi şöyle ipimi, işaretlediğim ipi bir üst katmandan geçireyim. Son yaptığım ilmeğe taktım. Şimdi ikinci sıramızı tamamladık. Etrafının sayısı 12 tane. Şu başak gibi olanları sayıyoruz. 12 tane. Üçüncü sırada şimdi 6 tane artırma yapacağız. Bunun için hemen yanındakine birinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanındakine ikinci artırmamı yapıyorum. Yanındakine üçüncü artırmamı yapıyorum. Hemen yanındakine dördüncü artırmamı yapıyorum. Yanındakine beşinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanındakine altıncı artırmamı yapıyorum. Daha sonra 6 tane dümdüz öreceğiz. 1, hepsine tek tek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane artırma yaptık. Hemen yanına 6 tane düz yaptık. Şimdi işaretleyicimi sıramın bittiği yere yine ilmeğimi geçiriyorum. Şimdi 3. sıranın sonu etrafın sayısı 18 tane sık iğne oldu. 4. sırada 3 tane öreceğim. Artırma eksiltme yapmadan 1, 2, 3 tane örüyorum. Şimdi 6 tane artırma yapacağım. Yan yana. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanına ikinci artırmamı yaptım. Hemen yanına üçüncü artırmamı yaptım. Hemen yanına dördüncü artırmamı yaptım. Hemen yanına beşinci artırmamı yaptım. Ve yanına altıncı artırmamı yapıyorum. Daha sonra 9 tane artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8 ve 9'uncuyu ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi üst kata takıyorum. Şu an 4. sıramızın sonundayız. Etrafının sayısı 24 tane sık iğne. Neden böyle yaptık? Bakın, bir tarafı düz çıkıyor, bir tarafına artırmalar yaptık. Bunun sebebi, buradaki bu kuyruktaki ön tarafın düz çıkmasını istiyorum. Arka taraftaysa böyle bir popo çıkıntısı yapmak istiyorum. Bunun için artırmalarımızı buradan düz, arka tarafta artırmalar yapıyoruz. Devam edelim. Ve 5. sıramıza geçtik. Bu sırada 5. sıramızı da artırma eksiltme yapmadan 24 tane olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24'üncüyü yapıyorum. İşaretleyicimi bir üst sıraya takıyorum. Şimdi 24 tane olarak ördüm. Sıra sonuna geldim. İşaretleyicimi yukarı kısma takıyorum. Ve 6. sıraya geçiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 6. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 11 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Burası, bakın, artırma yaptıklarımızın orta kısmı, yani poponun orta kısmı olarak düşünüyorum burasını. Buraya şimdi kuyruk yapacağız. 20 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi zinciri sıkı çekerseniz daha güzel kıvrım elde ederiz kuyruk için. Birinci değil, ikinciye değil, üçüncüye sık iğne yapıyoruz. Birinci değil, ikinciye, üçüncüye sık iğne yapıyoruz. Zincirin üzerine. Birinci sık iğnemi yaptım. Bir sonraki zincire geçiyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine üçüncü sık iğnemi yaptım. 4 ve 5 tane sık iğne yaptım. Devamında 8 tane çakma sık iğne yapacağız. Tığımı doluyorum. Çakma sık iğne böyle tığımı doluyorum. Zincire batırıyorum ve hepsini birlikte çekiyorum. Tığımı doluyorum. Zincire batıp hepsini birlikte çekiyorum. İkinci çakma sık iğnemi yaptım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Daha sonra 5, 1, 2, 3, 4, 5 tane de ikili trabzan yapalım. Tığımı doluyorum. Bir sonraki zincire geçip ikisini bir, ikisini bir. Tığımı doluyorum. Bir sonraki zincire ikisini bir, ikisini bir. Amacım burada şu kuyruğun inceden başlayıp kalınlaşması aslında. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Şöyleyken ikisini bir çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. Bunun ismi ikili trabzan. 3 oldu. 4 ve son zincirime batıyorum. 5. Devamında bir sonraki sık iğne ile devam edeceğiz. Bunu yaptıktan sonra devamında sonuna kadar 13 tane sık iğne öreceğiz. Burayı değil, bir sonrakine. Bakın, sıramızdaki sık iğneye 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 dediğimde sonuna geliyorum. İşaretleyicimi bir yukarı çekiyorum. Ve etrafın sayısı değişmedi. Sadece kuyruk için böyle bir şey yaptık ama etrafın sayısı 24 tane sık iğne. Şimdi 7. sırayı artırma eksiltme yapmadan 24 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.yi buraya batıyorum. Sonra devamındaki sık iğnem aslında benim şuradaki sık iğne. 11 oldu değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.yi yaptım. Kuyruğun diğer tarafına geçtim. Kuyruğum dışarıda kalıyor. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. İşaretleyicimi üst kısma çekiyorum. Sıra sonuna geliyorum. 7. sıranın sonundayım. Şimdi 8. sıraya geçiyoruz. 8. sırada artık kuyruğumuzun, şimdi bakın böyle yaptık. Şurayı şöyle şekilde verebiliriz. Şimdi buradan artık şimdi ön kısmı düz çıkacak. Arka kısmında şöyle kapanmasını istiyorum. Bunun için buradan eksiltme yapacağız. Bunun için şimdi 8 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane eksiltme yapacağım. Eksiltme 2 tane sık iğneyi tek bir sık iğne yapmak demek. Bunun için gizli eksiltme yapacağım. Başak gibi görünenlerin benden taraflarını alıyorum. Birinciyi aldım. Sonra bakın ikinciyi alıyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Birini aldım. Sonra yine bakın şu başak gibi olanların benden taraflarını alıyorum. İkinciyi aldım. Ve son 3. eksiltmemi yapıyorum. 3 tane eksilttik. Şimdi 10 tane öreceğiz. Devamında sıra sonuna geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu ördüğümüzde sıra sonuna geliyoruz. İşaretleyicimi bir üst kısma takıyorum. 9. sıraya geçiyoruz. Bu sırada da yine arka kısımdan eksiltme yapacağız. Şu ipliğimizi içine verelim. Bunun için 7 tane örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 tane eksiltme yapalım. Yine aynı gizli eksiltme. Birini aldım. Sonra diğerini, ikisini birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Hemen yanından ikinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından 3. eksiltmemi yapıyorum. Daha sonra 8 tane örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşaretleyicimi şöyle bir üst sıraya takıyorum. Şimdi 10. sıraya geçtik. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi 10. sıraya geçtik. 10. sırada şu an etrafın sayısı 18 tane. 10. sırada artırma eksiltme yapmadan 18 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18.yi yaptığımızda sıra sonuna geliyoruz. İşaretleyicimi üst kısma takıyorum. 10. sıramızı tamamladık. Etrafımız sayısı 18 sık iğne. 11. sıraya geçiyoruz. Bu sırada arkadan yine eksiltme yapacağız. Bunun için 6 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane eksiltme yapacağız. Gizli eksiltme, birini aldım, diğerini aldım, ikisini birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Hemen yanından ikinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Sonra 6 tane örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Etrafının sayısı 15 tane sık iğne kalıyor. İşaretleyicimi üst kısma çekiyorum. 12. sırayı da artırma eksiltme yapmadan 15 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15.yi yaptığımda sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi bir üst kısma takıyorum. 13. sıraya geçtik. Bu sırada yine arkadan 3 tane eksiltme yapacağız. Bunun için 5 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane eksiltme yapıyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. İkinci eksiltmemi yaptım ve üçüncü eksiltmemi yaptım. Ardından 4 tane örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi üst kısma takıyorum. Ve 13. sıramızı tamamladık. 14. ve 15. sırayı da 12 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 yaptım. İşaretleyicimi yukarı takıyorum. Şu an 14. sıramızı yaptım. Şimdi 15. sırayı da 12 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.yi yaptığımda 15. sıranın sonuna geçiyorum. İşaretleyicimi bir üst kısma takıyorum. Şimdi 16. sıraya geçiyoruz. Bu sırada artık kafa için açılma yapacağız. İsterseniz burada içine elyaf yerleştirelim. Ve parmağınızla da yapabilirsiniz. Benim parmaklarım bence biraz kalın. Daha ince parmaklılarda daha iyi yapılabilir. Ya da böyle benim gibi. Böyle ince uçlu bir makasla örgümüzü kesmeden bebeğimiz bu kısımdayken içini doldurabiliriz. Çok da esnetmek istemiyorum aslında.
Şimdi 16. sıraya geçiyoruz. Bu sırada artık kafa için genişletme yapacağız. Bakın burası bebeğimizin, kedimizin arka kısmı. Şöyle şuraya güzel el yap getirelim. Burası şöyle elimizle istediğimiz şekli verebiliriz. İsterseniz şöyle bir şuradan bir dikişle minicik bir tutturabilirsiniz. Kuyruğun devamlı böyle durmasını isterseniz şuradan minicik bir tutturabilirsiniz. Kafa için artık genişletme yapacağız ama ben oval bir kafa istemiyorum. Ben böyle şu kısmı biraz daha köşeli ve şey istiyorum. Bu yüzden kafasını genişletirken şöyle yapıyoruz. 4 tane örüyorum. Buradayım. 1 2 3 4 tane örüyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Bunun üzerine 3 tane sık iğne yapıyorum. Bunu değil, bir sonrakine, bir öncekine, birinci, bir sonrakine geçiyorum, ikinci, bir sonrakine geçiyorum, üçüncü. 3 tane sık iğne yaptık. Sonra devamında yine buradan devam edeceğiz. Şimdi 6 tane sık iğne örelim. 1, sıradaki sık iğneme battım. 2 3 4 5 6. 4 tane zincir çekelim. 1 2 3 4. Son zincire değil, bir öncekine batalım. 3 tane sık iğne yapacağız. Birinci zincire sık iğnesini yaptım. İkincininkini yaptım ve üçüncününkini yaptım. Devamında 2 tane sık iğne yapacağız. Sıra sonuna geleceğiz. 1 ve 2. Bakın yanlarda böyle bir genişletme yaptık. Şimdi işaretleyicimi bir yukarı takalım. Ve şu an etrafının sayısını veremiyorum. Şimdi aslında daha net ortaya çıkacak. Bu sırada şöyle 24 tane olacak bu sıranın sonunda. Devam edelim. Sıradaki sık iğnemize batalım. 1 2 3 4. Zincir kısmına geliyoruz. Bakın buradaki sık iğnemdi. Şimdi 3 tane zincirin karşılığını alacağım. 5. Bir sonraki zincire geliyorum. 6. En son zincire geliyorum. 7. En son zincirin bir de diğer tarafına şimdi batacağım. 8. Bir sonraki zincire geçiyorum. Zincire diyorum. Sık iğneye geçiyorum. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Bakın burada da aynı şeyi yapıyoruz. Buraya batacağım. Her sık iğnenin karşılığına batacağız. 17. Bir sonrakine geçiyorum. 18. Bir sonrakine geçiyorum. 19. Bunun diğer tarafına batıyorum. 20. 21. 22. 23 ve 24. Sıra sonuna geldik. İşaretleyicimi üst kısma geçiriyorum. Ve kafamızı istediğim gibi açtım. Şimdi 18. sıraya geçelim. Bu sırada 3 ör birer alt 3 ör bir artır yapacağız. Sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi hemen yanından birinci artırmamızı yapalım. 3 tane örelim. 1 2 3. İkinci artırmamızı yapalım. 3 tane örelim. Üçüncü artırmamızı yapalım. 3 tane örelim. Dördüncü artırmamızı yapalım. 3 tane örelim. Beşinci artırmamızı yapalım. 3 tane örelim.
Altıncı artırmamızı yapalım. 3 tane örünce sıra sonuna geliyoruz. Ve şu an 18. sıranın sonundayım. Etrafının sayısı 30 tane sık iğne. İşaretleyicimi bir üst kısma geçiriyorum. 19. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 4 ör 1 artır yapacağız. Sıra sonunda 36 tane sık iğne olacak. Hemen buradan birinci artırmamı yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. İkinci artırmamı yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 4 tane örüyorum. 2, 3, 4. Beşinci artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Altıncı artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 dediğimde sıra sonuna geliyorum. 19. sıranın sonu, etrafının sayısı 36 tane sık iğne. Şimdi artık kafa için istediğim pozisyona geldim. Bakın böyle istediğim gibi açıldı. Şimdi artık yüz kısmını yapacağız. Bunun için artırma eksiltme yapmadan 20. sırayla 26. sıranın sonuna kadar, 20. sıradan başlıyoruz. 26. sıranın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan sadece dönerek örelim. Şimdi sıra sonuna geldim. 26. sıramı tamamladım. 36 tane etrafının sayısı, 27. sıraya geçiyoruz. Bu sırada artık kafasını kapatacağız. Bakın böyle çok güzel oldu. Hatları belli oldu. 27. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 3 ör 1 eksilt yapacağız. 30 tane sık iğne kalacak. 36 taneyi de 6 eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmelerimizi yine gizli eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 4 değil 3 tane, şaşırdım, 4 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 3, 4. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 5. eksiltmemi yapıyorum. 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. 6. eksiltmemi yapıyorum. 4 tane ördüğümde 1, 2, 3 ve 4 sıra sonuna geliyorum. Etrafın sayısı 36 taneydi. 6 eksiltme yaptık. 30 tane kaldı. 27. sıranın sonunda. 28. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 3 ör 1 eksilt yapacağız. 24 tane kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. 3 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 28. sıranın sonu, etrafın sayısı 24 tane sık iğne kalıyor.
29. sıraya geçiyoruz. 2 ör 1 eksilti yapacağız. 6 eksiltme, sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. 2 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Etrafının sayısı 18 tane sık iğne. Şimdi içine elyafımızı dolduralım. Ben şu an parça iplikler var. Onları falan da içine koyacağım. Şöyle geri dönüşüm. Şöyle yüzümüzün aslında formunu bozmayalım. Yapmak istediğim şey çünkü şöyle kare bir şey. Tam böyle animasyon filmlerindeki o kedi karakterleri gibi aslında buradaki vermek istediğim form. İçine elyaf doldururken neticede örgü olduğu için esnek. O yüzden hani o formumuzu da bozmayalım. Şöyle örgüyle verdiğimiz hatları güzelce dolduralım. Şimdi bu kadar bence yeterli. Devam edelim. 30. sıraya geçiyoruz. 1 ör 1 eksilti yapacağız. Sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Ve son 6. eksiltmemi yapıyorum. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 12 tane kalıyor. Şimdi 31. sırada 6 tane eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından ikinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Beşinci eksiltmemi şöyle üçünü birden alıyorum. Bakın 3 tane aldım. En sonunu iğneyle toplayabilirsiniz ya da böyle benim gibi daha pratik oluyor. Sonra bir 3 tane daha alalım. Şöyle bunu da buradan geçirelim. 2 zincir. Sonra keselim bunu. Daha sonra bu ipimizi çıkartalım. Şöyle elimizle kedimizi düzeltelim. Şunu arka tarafta bakın buradan hem boşluktan batırdım. Bu halkanın orta kısmına çıkartıyorum. Şu çekelim, bakın gayet güzel bir şekilde kapanıyor. Şuraya böyle düğüm yapalım. Daha sonra fazla ipimizi asla kısa kesmeyelim ve şöyle içine verelim. Ve kedimiz hazır. Şimdi gözlerini yapalım, kulaklarını yapalım. Birinci partımızın sonuna geldik. Şimdi ikinci ve son partımıza geçelim.